I dobrodošli u još jedan video Mate Pupa. Danas ćemo igrati Dominate, samo da vidim gdje je. Dominate, aha. Danas ćemo igrati Dominate, ne znam da će li vam se svidjeti, ali ćemo probamo. Idemo, uvijek speramo ekica, što jako volim da pucam onako strele i puno volim da ciljam i mislim da sam najbolji u tom ciljanju, tako da, pa ne znam, napišite u komentarima, vidjet ćemo. I recite kakav uvod želite da imamo u klipovima. Ok, tu je neki chicken, Prizminer i počinjem igru, tako. Ajmo brzo da osvojimo ovo naše, zato što uvijek se desi da ne osvojimo i onda izgubimo tu partiju, tako da mislim da bolje da prvo osvojimo to. Op. Znači naš je lake, sve ostalo je od ovih drugih, tako da vidjet ćemo još, hoće li nešto uspjeti. Opa, pa kako iz daleka može da mi puca, ja to ne vjerujem. I pa idemo ide naše, to počinje naše da ide. What? Šta ovo bi? On je prizvao. Šta? Šta? Sabotirali se. Ovo je sabotaža. Ovog sam već ubika. Idemo, ode! I ubio me, da. Tu sam ja poslao vatru, tamo sam isto po njemu poslao vatru. Idemo odmah. Opa. Tako. Ali ne znam kako mi je.
haker. To definitivno haker. Znači imamo prvo haker. Ok, koju ludak ovo tu postavio? I da, znate šta. Kako da ide? Sve je crveno. A pogledajte, sve je crveno. Hajde, opa. Drži se da odmah da ga napunim. Ajmo, beži kod nas kući, ajde. Opa. I držim ruku, slušao sam držim ruku. Zašto? Thanks što si mi dala u tebe. I ljudi, moram da završim snimak, zato... Doviđenja i vidimo se u novom klipu. Ćao!